Үтеке Абуллын эфирге Сақай Сере информационный бири студияға Эдуард Руды. Нам кинегер сериал соусопа кырджағыз кейіне әчетен баран көп бұтын тұттулар бұбығыланы селесте лилер. Андай дұтал авиационы космонавтика күнігер беге корреспондент гражданская авиация университеті гар юренер студионнар кітары көрісті. Жокускай кораты ұрасунан қачиықта саңа биекке үлі сәтті 15 сәтті 10 сәтті бірген толы. Кеден көрөчүлө сабагалыларынан быйыл республика үгүс улугар оюр бахары көжүйөнсө бордук согуруу кинону илинеңер улустарга серекте. Маныха тыыны уюру карыстаңа үлө кайдак барары Екатерина Мусова кепсир. Аллара сиринен итиенне үйе өндөл халлантан тайганы оюру хараныырга билигин белемнени эрчилли түмүктенен эрер. Парашютунан сүйүнөн агыллар ыстаны түрден час салгыңы көтүү. Маны тыганан техниканы көтөр аалы көрүү исти барда булаңга олугурар. Дайыман аярден тундраден самолет бар. Улунан центральный районнарга патрулирование болар. Уна билүү, уна өлөхмө районнарга армия техникалары көтөр. А так тан Ми-8 вертолет чисто обслуживание пожаров. Оюр отун умулларыга быйыл федеральный хаанаттан үбүлэһин эбиллен 625 сетте миллион болду. Мантан аңаара камнаска үлэриллер сорого вот трутун эрдеттен боксор серетер үлэган. Хоппадыр механизатордор коракка барандар запчас агалаждалар. Сыбыт, арыбыт, смазочный материалы бут, эмекален эрэллер. 2010 сетте Хылга Республика дүнен 631 ойур бахара тақсыбыда. Барыта 4 миллион 400 гектардах сир уотумай бұда. Коромню уапсай сумата 211 миллион солковай гэтэн неспіда. Аспыт сайын білулуға қойу бұруанан бүрілден олықтақ нелене сайыстата үз бұдан ортатығар олар бұда. Дейін тыңшы гектарға тарған бұд уот обыргыны умуларары жан сәрге күністері түйіндері сыралас бұда. Онтан қамнас төлебір бүкінге дейірі мәлігір. Үлді олықан бағардар бұд тоқсус 12-кес бағардар. Үкіндіге қолы ұрқастаған адым ременіне тұрбын бағардар. Малырыттан, хевестен. Нелектер бит бұ донора ұбақа тұрылыр. Бұл бүгін естір. Маннык кыхалга билүү жонун эре үйе хаая туппат. Уафсайынын оюр баарын умулларыга 320 миллионнек ес күз салгынга ыянар. Онуха үескебит кыхалганы суут нөңүбү баарарга дейін Рослескоз ыйы керди берди. Жон баардарынан суут тахыктарына да дейін договордарынан онна суут решениетинатын беги уже төлөктө акбиттен баары келди. Күні жылы кетен көрөчілер білгелілерінен бұсайын өңірік күйас дүйен сөп. Эбейтін қар шарағынан соғыру оны кейін иленегер ұлыстарға сирдойды күру қатығым. Онын қайды түгенге серақтайық болы қара айылға күйоғынен суғынуам. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Бүлі Амма Усалдан филиалыра. Бүгінгі тұрғынан аллара бәсті жокусқа қайысқатынан өрі солуғары 10 тоннаға дере қатчық. Мұл сұста 90 күніттен кейрен манына күннеті мәңа қаңаласта құттал суық болытын инспекциятын сатрудника бері беркі ұйталылар. 10 тоннақтың үйе ауықта массыналар өрі тұру төвелтелдегір ұстырап олықтыңыр бері беркі түмігінен аллара бәсті жокусқай қайысқатынан бүкін 10 тоннақтың үйе ауықта массыналарға барыта 6 соппарға административный материал отолырылында. Онтан Павловскай қатас қайысқатынан өрі солуғары белінгіте қатчық отыр. Уан тоннаттан үйе уюктах машиналар торур түгеннеригер административный буруйкеги кодексинен штрафтаналар. Күнтүн халамыт сылыян иререн рус уланна, онун тон бастабулак сопардар руске сирахтахтык аяннан, аргыяга аяннан, бэбэгатыгар бастабулактык сыгыннан. Алтыны айтан ал жокускай коротолоктоктун ырасуунан качыйыктыры билигин саңа водозубору тутуу эле тетиминеактик барар сейликелер материалга көрүң. Доллар хамсаана жокускай коракка саңа водозубор тутулуутугар мэхэи үескеппет. Кырыныкса таһыттан оборудованияны толору атыыластылар үбүлээһин былан быһытынан киирер. Ол эрен саңа тутуу нэхилене төлөбүрүгер охсуулаак болууга. Ол курдук бысыл отыйын маңнайгы күнүттен төлөбүр ортотунан 6 бырыгын үрдүүрө күйтүрүлөр. Сахар Республикатын правительствата бу водозабор тутуутун финансированиетин источниктерин былырын барытын багарылыбыта, эки кредит ылылыбыта водоканалынан, ол расходтары барыта бу бюджетке угуллан тураллар, онун тариф
расходыгар эти катчы китбекке хеддер. Билинге турунан саңа эбиек 75 77 бергана толла. Ымын хүрбе 5 күнүттен саңа водозаборка бербер кеулетин ыдыктыра. Ол кенне отыйдан ууну тургудан ыдан көрөктөрө. Саңа тутууну 6-ны ыйга олоқко келер яктактыр. Бүгүн 5 объект тутулла турар. Ол курдук 4 объегы генеральный подрядчик тахал тутат хыджар. Водоканал акционерное общество обеден. Инвестиционная программа тенчерчительная, тут огляд эти электролизные. То есть никотин беги жидкой хлору тут подсога. Оно таганан водоканал компания Саска Халан утагелергер белемин биллерде. Социальный объекттерге бастатан туран ого ухуяндергар барыхтах уну эрдеттен качыйдылар. Тут он бастатан турал, конечно, объекты комискюрюлялар, ыталыналар. Онна бәбет резервный источник лабытын бәлімнәті бит. Республика кен куарадын олықта ақтыра водозобор тұтылан үләға кердіғіне ұраз унан қатшылықтыра. Маныға саңа водозобор үләтін сағаладығына әрге резервіға қалыр. Кирде качествада суық уу кыхылгата аны туру суога ден водоканал салатыда эреннерер. Анастасия Федорова, Сусанна Рожина, Георгий Григорьев, Джакускай. Намкинигер сериал соусопа кырджаас кине эчетен баран кооппут быгылаан күнүс таксыт видеокамера көмөтүнөн кылгас кемигер суоппары туттуулар бииге намнаустар беле официалгыйр. Быгылаан Степана Полтонова улусага туран хатын магаын иннигер тагыста бутугунан ийетинерини сооллаган инспекция жугурна чаагар аан иер жон билдербиттер. Тойота Харьер соопара массына кендинен кааман иер кийини көрбөккө үнтү көппүт эбиитин кооппут. Сергестехе турар олуктагы жаалта видеокамератын көмөтүнөн быгылаан бурудага тутулунда. Во видеозаписи котором вид беги сразу же то масштабно было ран установлено вот он на месте тир адресгар барамусов паран тут тут во обед время это олигинал где тир бар это по адресу масштабно регистрация ламут адресгар бар это сопар задние данные он корбета вам бельбета вам дир проверка баратурар он ал проверка тубинги на то септах сына турорах пут. МСАЛЧ 1939 жылдан намалыктагы арасы чейлери ылан намнагы кийин балыга хирургия отделение тыгырсытар. Обследование түмүнен 2 таныга хатастуулага белетенне. Билигин гарыга состоянияда орто туруктах. Билигин брастер чекуска корака травматологическое отделение телемедицинская консультацияга документтарын белемнилер. Инспектордар хитиндер биттеринен массына ыстырап стоянка тыгыртурар Селестия барар. Юрген Арманова, Евгений Новгородов, Сахат Евгенийте, Намлуха. Анак сөйөтүрүгө сагылынан таатты үрүңү хаастыр соготуп калыр комбинатыга үлө күйөстүр күйөр. Беги таатта та корреспондент Прасковья Татаринова кепсир. Төрүк сагылынан үй тутар ачылдыргыта договор түһерсий бара турар. Быйыл тыгынча 205 тонна үй тутар соруктактар. Билген улус уан нехилегиттен күнөрүүрү 104 тонна үй тейилен келер. Тута лабораторияга анализ оңгоолор уанна бары ирдебил көсөптү бернеманан астанан сагылыр. Бу хабапы жүгөйден болуна биги бүтүн буллагана алык бетин эти Роспотребнадзор дүр требованиете бардыгар хеп түбөхөр бии үпүтүн үпүт халкыны кытта контактасыбак анан даганы келен сукай кийлер упаковкаланар эле олондор экөрө үпүтүн мантан хайын бииге үпүт элбияга олонну сөп түбөхөнерме бии бул манна технологияны каратак улардаммыт оборудование бетин мощнаын бартын туганаргынды куддукуна буланынан жабыт. Комбинатка барыта 14 кихи үлелер. Урукку үйт соботын кыты тәңнәтәк қабары өрттүттен тахачы үшуге үлелерге табыгастақ, бастын қажыстывалақ үрін асы гәлгетін күн ақсын атыға тахарабыт тен мастер Надежда Большакова санатын үлестер. Сливки, сметана, сорат, кефир, йогурт, бифилюкс, творог астыға. Таатта эти үйтө астыр сагытоп калыр комбинат продукциятынан олоктоог нехилинини качыярын теңе жокускай уан магыыныгар мэханглас үс улахан бөхөлөгөр итенне томпол уугар атыыга камагатык батарар. Прасковья Татаринова, Стас Никифоров, Таатта. Юрий Гагарин өссө канына даты көстө таксели картыс кылырын курат олоктоогтор келжеттере көрөр кыктаннылар. Национальный библиотекага жокуска олоктоого Алексей Иванов чаанай коллекциятын көддөрө албыт. Манны Юрий Гагарин өлүөн эрейнинен оллубут. Седех кадрдар баалыр. Картысканын уна бастыкы космонавт олугун кепсир кинеге быстапката куяр бастыкы гражданина ден аттанна. Маны серге огонек сурналга Юрий Гагарин бүтэхек интервьюта көрдөрүүгө бар. Ол кемтен биян сыласты интервью онна седе картыскалар туунан аандойду өссө билелик. Биян сыланат түтүгөр огонек журнал журналистара
Юрий Гагарин жерер келендер қатысқа дөйін біттір, интервью біттір. Ол журналы бейі қоғыдар, но Юрий Гагарин жіне қатысқаларымен қолыры бұл бейін сылына түтігер дөйір біт қатысқалары бейі қабар бұл біттірі. Наға долғытулақ, наға соғыджу, оны төвердім, соғыддым, оны жанлар әмей кәлен күрдіндерден бағарылы. Бүгін андойдутағы авиационы космонавтика күні. Россия культурнай кейінігер Нева үрдігер қораққа сүйістен тақсы үрдік өрек қығата барыттан авиация кейіне бір. Сейлі беге Сан-Петербурда корреспондент Айсына Бұрнашова білімні әт материалын көрін. Халлан куярым бәр түрген сырылақ Катарал әлбәқті кейі кәрақсы біленілар. Ол күрдік Сан-Петербурда Гражданская авиация университетігер Сақасирин ұсты жонлара үйерінелілер. Уапса республика бітеттен авиация әдетін түрдінші әдәр әркімді құсты жоғын ұласыл жар. Үрдікі өрек күйатығар үйеренар ғырахан олар әрі кәрақсы біліләғ. Ол күрдік ғытық көлтін түріттәғ Ян Кутугудов инженер радиотехники дәтін талан құтығы кенге үйерен әсіл жар. Мен специалнам самолеты онна диспетчер күтігі тұрорар. Мен специалнам қоқ бұллана әйті самолет атан көппәт, олен мен ответственный сенші байынде мен анна кейбедім. Бұй дәнеталығы олақаны ролу яңы біргі түрі өбіді оңын ебуд. Қырардағыттан олыға авиация туынан асториялары болғойын істері. Мен оғайым әме авиацияны үттінің үлілер. Олыны мен әмен аға шөй оға әндіған үйретім. Кене мен специалист фабилені лейі жар. Чоқырдақ дендіремдіға. Иссүрағаттан идәтін таптыр, онына авиация тоқ бар ұмпығын-чымпығын чугастық сыныян көрер әрекеге реактивні күйістіғ көтір аллары салғынға тахарар. Хамулек барын кәнна ке көтір болды наманна. Жоннор аңдайдың көліқтарын ғап, енеранай хердмұндықтарын, тоқтарын, хамы шөйдерін. Олақан әлбәқ кейлік ғұрыппы дәлір еке хамулек көтіргер, олығын антығалтан хамы безопасына дияныңыз мен хамулек көтірім. Авиация сұлыспатығыр үләлерден тұмныыны, көяғы, ардағы онына қары ағысы баққа келер барар сөмілеттері көрін істен үләлек қанады. Оны тағынан үләет мадын саналақ, онына өркін өйдөғ болықтақ. Сессияғын үшедік тұтабыдым, бардың нормальны, зачет, түетті бес, үшей барды. Не баманет, маладықтен күджіға бет, нағашы көрікі өрнавін, олыс өрәвін. Ян үйерағын бүтәрін, сүнкен идәтін бағылан, дойдубыт авиациядың сол бұллыбыт специалиығынан болу әден біге әрел бар. Айсаны Бұрнашова, Егор Максимов, Санкт-Петербург. Бейгі бүгінгі сонымыт етеннік республика өт сонуының сейлі бейгі компания өт интернет сайтығар ағын көрің естің әтенге болуң кірсе қадерім.